20 Minutes Setswana presents. I have an R. Dumela abuti. Dumedisa bana. Hello kids. Ijo, ke utlwa o apela kopelo ya mmele. A lo ka rata go ithuta kopelo ya mmele le rona bana? Santlha, lereo la tlhogo ke eng ka Seesemane? A head. Go siame, ke head. Lereo la letsogo ke eng ka Seesemane? An arm. Go siame, ke arm. Jaanong, lereo la leoto ke eng ka Seesemane? A leg. Go siame, ke leg. A lo siame go ka opela le nna? I have a head. I have an arm. I have a leg. Lereo la seatla ke eng ka Seesemane? A hand. Go siame, ke hand. Lereo la legetla ke eng ka Seesemane? A shoulder. O nepile, ke shoulder. Lereo la lenao ke eng ka Seesemane? A foot. Go siame, ke foot. A lo siame go opela le nna? I have a hand. I have a shoulder. I have a foot. Jaanong, lereo la leitlho ke eng ka Seesemane? An eye. Go siame, ke eye. Lereo la tsebe ke eng ka Seesemane? An ear. Go siame, ke ear. A o ka mpolelela gore lereo la molomo ke eng ka Seesemane? A mouth. Go siame, ke mouth. A lo siame go opela le nna bana? I have ears. I have eyes. I have a mouth. Go siame, emisa motsotswana. A ke tlhalose. Ka Seesemane, tsebe e le nngwe ke ear. Mme ditsebe ke ears. Leitlho le le lengwe ke eye. Mme ka bontsi ke eyes. Jaanong, o itse kopelo ya mmele. Sala sentle abuti. Tsamayang sentle bana. Go fitlhela re kopana gape. Goodbye.